हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल एस बाइक। और आज आप देख रहे हैं डिस्कवर 100T जो हमने उसका इंजन खोला था। और आज हम उसका करने वाले हैं इंजन फिटिंग कंप्लीट प्रोसेस के साथ। तो चलते रहिए। ये पार्ट 2 है। अगर आपने किसी ने भी पार्ट 1 नहीं देखा है तो पहले जाके पार्ट 1 देखिए, फिर आपको इसमें और इंटरेस्ट आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 नहीं देखा तो देख सकते हैं। पता आपको कहाँ मिलेगा? चलो मैं बता देता हूँ। मेरे साथ वीडियो में बने रहेंगे तो पता चल जाएगा कहाँ मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल पर नए हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वहाँ पे ऊपर देखो वहाँ पे, तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को भी और वहाँ जाके वीडियो भी देख लेना ऊपर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फिटिंग का प्रोसेस शुरू करते हैं। बस वीडियो में एंड तक बने रहना मेरे साथ। चलिए लेट्स गो, स्टार्ट हैं वीडियो। दिखाते हैं आपको, इंटरेस्ट आने वाला आज। सारा सामान धो लिया हमने, क्लीन कर लिया अच्छे से। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल बढ़िया तरीके से क्लीन कर लिया अंदर से। चलो अभी इसको फिटिंग करते हैं, तो दिखाता हूँ मैं आपको फिटिंग प्रोसेस पूरा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट हो चुकी है। 5 गियर है, डिस्कवर 100T, ठीक है। तो इसमें 4 गियर होंगे तो 8 गरारियाँ होंगी, और 5 गियर होंगे तो 10 गरारियाँ होंगी। 1 2 3 4 5 एक साइड में है और 5 दूसरी सॉकेट में। 1 2 3 4 और 5, ठीक है। तो इनको फिटिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I
you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. फाइनली बाइक तैयार हो चुकी है, कंप्लीट अपनी तरफ से, कोई शिकायत नहीं है। तो चलिए अब मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। स्टार्ट करेंगे पैर खिलाते हैं। अब आप पहले वाली आवाज़ और अब वाली आवाज़ दोनों को कंपेयर करके देखना। फर्स्ट पार्ट वीडियो का बनाया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी उस पार्ट का लिंक मिल जाएगा आप लोगों को, वहाँ जाके आप देख लेना। शुरू में देख लेना थोड़ा सा शुरू को। सबसे पहले मैंने शुरू में ही आवाज़ डाल दी थी इसकी, ऐसा लग रहा था जैसे कोई फटफटी स्टार्ट हो चुकी है। और अभी देखो कितनी स्मूथनेस आवाज़ है। ये देखो मैं एक्सीलेटर देता हूँ, आप देखना। I never really
asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. पूरा इंजन किया आपके सामने। Okay, maybe you could be the बाकी change I need अब इसको तकरीबन 2-2.5 घंटे स्टार्ट रखेंगे, रवा हो जाएगी। उसके बाद में कस्टमर को डिलीवर करते हैं। तो चलिए वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना, और हाँ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Stay strong